Hello family members, moi ase Journey Lotha Vlogs. Moi apni khan sob ke salam janai di ase. Specially Nagaland te kiman YouTubers ase, tai khan bi moi salute di ase aru apni khan ke bi sob salam janai di ase. Moi aji ekta kotha kobole laga ahi ase, etu tu hoile tu ama khan sob karne, YouTubers khan karne koi kena ekta channel Apen Lotha Vlogs koi kena ekta etu tai message di kena ase aru tai ekta channel te koi kena ase. Etu karne etia ama khan bhabna kuri thaka aha etu bi tai nakoa age pora moi etu khan bhabna kuri thakise, jani thakise, hoile bi ama khan ekila pora tu kina nakoi, 50% ama khan ke support kore, 50% ama khan ke ghin kuri thake, support nakore. Etu nisina etu khan bhabna kuri thaka laga ase. To Apen Lotha Vlogs etu ke tai Lotha language pora tai koi kena thaka karne moi tai ke appreciate kuri kena, tai ke khushi pai kena moi tai khan, tai laga channel sai kena moi khushi pa karne moi etu tai ke salute kuri kena moi etu message dibole mon hua karne moi aji ahi ase. Sizing kuri na bi aha nohoi, moi laga background bi sabi, moi laga ki ase ki nai etu khan sob moi laga background apni khan bi jani jabo etu para. Moi laga background ki ki ase etu khan apni khan dikhi ase, to moi ekku sizing nai, kintu tai laga kotha te moi khushi pa karne moi etu olop khata te moi tai ke appreciate kuri ase aru tai ke thanks di kena, aru kiman YouTubers ase tai pora etu bhabna ahi kena tai laga mon te ki ase ki sita ase etu khan ama khan logote sob janai dise. Apni khan bi channel bi sai kena huni thakibo etu karne. Enaka YouTubers khan hoile bi kunuba toh nijor laga privacy na, nijor laga bhal hua laga te hi, nijor laga channel growth hua laga, nijor laga growth hoi kena, channel growth hoi kena aru poisa kama laga, pa laga etu hi bisara khan bi ase. Kunuba toh 1 taka napaile bi, 2 taka napaile bi eku nohoi. Manu ke modot kura laga, manu ke bishi bhal kam kuri dia laga, thaka nathaka pahori jai kena manu dukh pa laga dikhile toh, manu bimar thaka laga thakile toh, manu kiman bole mon ja laga kotha loi kena tai kam kuri thaka laga, tai bi ekta vlogger ase. Aro tate ama khan vlogging laga kotha koile toh, YouTuber laga vlogging laga kotha koile toh, kunuba toh, oi, maiki khan, mota khan, nohole dunia te khushi la ki ase kuri kena etu khan khushi kuri di kena etu khan pura kama khan bi ase. Hoile bi asol ama khan toh Nagaland toh Christian state ase, Nagaland for Christ ase. Etu karne ama khan toh bishi bhag ami laga mon te, ami laga mon pora loi kena manu laga mon khan hoile bi sob manu laga mon te, manu laga morom pora hi bhorta hoi kena thaka laga ama khan Christian state te ama khan thaki ase. Hoile bi Christian state naam hi hoi kena ama khan laga toh Christian hi naam te hoi kena aru ama khan morom laga te toh 100 te 9, 10% hi hoi kena morom laga toh 90% toh eni etu khan toh pahori jai. Etu karne ama khan Christian state hisab te ama khan modot laga te bishi hobo laga toh modot laga toh komti ase. Horu moru hoile bi service te ase. Oi, ami hoile bi, ami bi service te ase. Kintu ami khan la channel toh ama khan ke kiman support kurile bi, nakurile bi ama khan nimite eku nohoile bi ama khan napungcha, ami pura manu ke napungcha, dunia laga toh enaka ase. Etu karne sob equal nohoi, alag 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 ase. Etu karne tai koa laga kotha te hoile bi, tai service kuribi nakuribi, horu moru hoile bi, bishi hoile bi, tai toh morom, manu laga morom te hi bishi bhag ena kuri thaka laga te ase. To eman tak kura laga hoile bi ama khan ekjun ekjun ke support nakore, aru ekjun ekjun ke modot baji nakore. Ami tak manu ke modot nakore. Ami khan toh kobo koile toh, hoi, moi toh 4, 5 years hoise hoile bi ami laga contents bhal nai, ami laga vlogging system bhal nai, ami laga edit bhal nai video. Hoile bi ami toh etu pura bi khushi ase, ami toh etu kuri kena etu khabo, etu pabo dibo laga kotha nohoi. Kintu manu khan toh ami khan nishina vloggers, YouTubers khan toh etia khabole nohole etu kuri kena etu khabo laga kura khan bi ase. Etu karne etu khan support kuribole toh apni laga upor te ase, moi laga upor te ase. Apni YouTube channel khuli kena kun laga hoile bi Bhal bia hoile bi apni khan khuli kena sai. Hat te toh apni mobile thori kena apni bhal kuntu ase, ki ase, sob scroll sai thake. Aro morom bi de, aro bia comments bi de, eku nohoi. Kintu kunuba toh bishi etu nakurile nohobo, etu kurile hobo koina mon di kena kura khan ase. Hoile bi Lotha Vlogs pura koa nishina, ama khan manu khan toh na, Nagaland laga manu khan toh subscribe manu khan ke ekta YouTuber laga channel notun sai kena etu subscribe kuri kena bell icon dabai kena etu khan nimite olop uthai dibo nimite bi kunjus ase, kunjus, bishi kunjus ase. Ena nathakibo lage. Ami ke dabai dibi, ami toh subscriber bi hatai dibi, eku nohoi. Moi toh channel bi bon kuribole ase. Ami etu khan sai kena hoile bi moi mon aram nai. Ami etu kuri kena etu khabole laga nohoi de. Hoile bi ama khan ke modot kuribo, kuri thakile toh, kun kun hoile bi, dangor hoibi, huru hoibi, middle te laga manu hoibi, etu khan toh sob tai khan bi ki kuri ase, etu khan hisab te pai kena, kuri kena, tai khan laga kura laga kam hisab te kuri kena pa laga, family pala laga, etu khan bi bishi chances ase. La channel te 2005 years hoi jaise de. Hoile bi moi toh 3000 bi pungcha nai. Manu khan toh 1 mahina te, 2 mahina te viewers khan bi bishi uthe, aro subscriber bi bishi uthi jai. Hoile bi ami etu khan bi nalage, eku nohoi. Saise, bon kuri dibi, eku nohoi. Aro delete bi kuri dibi, eku nohoi. Kintu manu khan toh morom kuri kena ama khan la Naga manu laga mon ase koile toh, Nagaland for Christ laga mon bukhi ase koile toh, morom kuri kena huru channel hoile bi, dangor channel hoile bi, ekta button dabai di kena tai ke ekta apni karne ekta lagai thaka toh etu pungchai dile bi etu nohobo la, bhal hobo la, aur ulta apni karne blessing pabo. Etu karne moi modot laga jaga te toh moi ekta kobole thaka toh, hoi, ama khan bi, ami bi, moi nijor ta koi ase de, moi nijor bi dhar bukha manu, manu ke dia manu, lua laga toh nai, dia lagai ase. Kintu ama khan dibole thaka laga hoile bi, manu ke dhar dibole laga, dhar bukhi na thaka hoile bi, ami bi na, ami dhar khan nadia age de, kunuba moi YouTube na banai ase, video channel te moi nani dia karne ase. Nohole toh ami bi etu khan sob kuri kena thaka ase koile toh, etu channel te nana age te, moi etia khabole nathakile bi, manu ke toh jai kena moi ki dorkar ase, log pa khan toh di thake, sob manu toh nakore, modot napa khan toh moi ke bi toh, moi koa ke toh tai misha koi ase kobole bi, kura khan ke toh, kura manu khan ami la channel sai ase koile toh, tai khan para toh janibo. Ami video te ani kena tai khan ke nadikhai ase. Aro moi channel, moi, tai eman dukh thaki kena, tai toh eman dhar sar bukhi kena, manu ke eman dukh pai thaki kena, moi ke toh nadirai koa manu khan bi ase. Hoile bi dunia te ase. Aji dukh pabo, kali dukh napabo. Aji dukh nai, kali toh dukh pabole ase. Etu karne dunia laga niyom toh etu ase. Etu karne moi etu khan bi kobole laga aji etu ekbar through Sir Apen Lotha Vlogs laga etu te moi tai ke etu bar bar koi ase, moi tai ke bishi thanks di ase. Sob YouTubers karne etu eman tak tai enaka kotha koi dia karne moi bishi tai ke thanks di ase. Etu ase. Aro next toh, bhal kam kuri ase na bia kam kuri ase, apni jani ase, apni khan sob jani ase. Etu karne tai bi eman bhal kam kuri thaka toh manu khan short half pant lagai kena, half genji lagai kena, dance kuri kena, kuri thaka khan hi appreciate kuri kena, comments bhal bhal di thaki kena, ena kuri thaka pura toh ama khan Nagaland for Christ ase toh. Bhal manu hoi kena manu khan ke enaka bhal kam kuri thaka etu khan ke toh bhal para jani dibo lage na, bhal para sai dibo lage toh na. Tai ke uthai dibi laga nohoi. Tai pura age koise, ami nohoi. Hoile bi sob Nagaland te kiman YouTubers ase, etu khan bi sob support di kena enaka thakibi koi kena ama khan la Lotha kotha pura bi Lotha dialect te koi kena ase. Hoile bi etu ami aji koi di ase. Etu kunuba non Lotha khan kiman sai ase. Etu etia ami Sir Apen Lotha Vlogs aru moi Journey Lotha Vlogs laga, moi duijon laga hi tai bhal kam kura nimite, tai bhal kam kotha koa nimite moi etu koi ase. Etu pura apni khan bi misunderstand nokuribi. To etu nishina ase. To oi, ama khan Nagaland te ami pura loi kena Bible yate ama khan laga arm te na Bible dhori kena, enaka dhori kena hodai church ja pura toh etu toh Nagaland for Christ count nokoribo de. Nagaland for Christ nohoi to. Bible to thori kena hodai church abo. Aru manu laga modot nai. Enaka laga type te hi ama khan laga life te age te piche laga age laga sai kena ama khan kuribo lage na. Etu nishina ama khan sob ami pura loi kena ami etia video te apni khan ke koa nishina ase hoile bi moi nijor koa ase. Ami la mon change kuribo lage. Ami la mon change kura. Ami hodai Bible yate lagai kena hodai church rakhi thakisile, ami bi change kuribo lagibo. To ama khan Naga bisasi manu khan, Nagaland te, Nagaland for Christ. Ama khan sob yate dunia te eke logot log nokori thakile bi na, moribo ekdin to log pabo. Tate jai kena log kuribole ase. Yate to dunia te thaka time te apni kun ase, moi kun ase najanile bi, yate to ama khan log nakuribo pare. Hoile bi tate to ama khan kiman jon muri ase, ama khan la atma to koi ase na, ekta log pa jaga ase koise na. Kapra poisa nalage, kapra poisa nalage, etu ase. To etu nishina ase, ama khan kile poisa ke iman khedabo? Ama khan Nagaland for Christ khan, ami to thar pukha manu sita koi ase, ami channel te aji koi ase. Ami bachpan para loi kena etia tak moi, etia bi moi bi Sir Apen para koa nishina horu moru hoile bi moi service te ase. Ama khan apni khan para modot nakorile bi eku nohoi. Kintu ami ke nakorile bi manu ke koribo lage. Sir Apen Lotha Vlogs para koa nishina. Etu nishina ama khan ekjon ekjon ke modot koribole la koa ase. To, I don't want to be a rich. I want to be respected. Don't chase the money. Choose the dream. If you do that, the money will follow. Ama khan poisa ke nakhedabo, poisa para ama khan khedabo. Etu ase, ama khan laga life te etu ase. Bishi lalchi nakoribi. Apni ekta ka thaki kena manu ke dia mon bikha etu laga nohoi. Etu ama khan laga channel te kiman subscriber kiman ase, etu para loi kena aru bishi hobole laga to, are dikha khan to kunuba to moi kobo, sita sini moi aji koi ase, moi aji elan kuri ase moi. Ami channel khulise, 5 years hoise, 3000 bi pungcha nai. Moi khan, moi laga maiki khan, moi laga bacha khan, etia tak tai khan bi moi laga osor te huni ase. Video to moi kila face kuri ase hoile bi, tai khan tak ami ke support nai de. To ami laga family pura loi kena, ami laga bacha khan pura loi kena ami ke support nai. To dusra khan bi enakai hobo pare. Aru tu dusra manu khan para tu kinaka tai khan ke follow kuribo, tai khan ke kinaka support dibo? Nijor bacha maiki khan tak support nai na, nijor family tak support nai, tu kinaka growth kuribo, kinaka age jabo Nagaland to? Ki Nagaland for Christ ase? Bisasi manu khan, ama khan sob bisasi manu khan morom kuri kena ami laga channel to subscriber thaka laga hoile bi moi subscribe kuribi koi kena ekta duita channel te koi kena ase. Moi video banale bi subscribe kuri dibi, please help me, like, share and comments eman koi kena nai. Ami nalagile manu lage to. Morom kuri kena apni khan etu ami video etu loi kena aha to apni khan negative te nolobi, positive te loi dibi. Morom kuri kena apni khan bi etu la kotha to, manu manu bitor te ase, galti to hobo pare. To koa time te bishi serious khan la mon jokhom kuri dise koile to etu bi maaf kuri dibi. Aro moi lastly moi Sir Apen ke, Sir Apen Lotha Vlogs ke moi salute kuri ase. Tai nishina YouTubers khan enaka koa manu, enaka kura manu thakise koile to moi to aro bi bishi tai khan ke bi salute kuri thaka ase. Hoile bi dusra khan bi najana khan bi thakibo pare. Hoile bi through tai laga channel video te moi etu koa huna karne, tai laga video khan dikha karne moi tai ke salute di kena, tai ke thanks di kena, thank you so much koi kena tai ke Sir Apen Lotha Vlogs ke moi bishi thanks dia. Moi te moi etu kena thaka laga, apni la mon te bukhibo napara laga, hunibo napara laga thakise koile to maaf kuri dibi. Jodi ekta duita kotha hoile bi apni la kan te, mon te touch kura laga thakise koile to morom kuri kena etu bi accept kuri dibi, aro etu nishina bhal kam kuri dibo koina moi etu moi apni khan logote request kuri ase. Lastly, moi la background bhal nai, moi to ene random moi etu video upload kuri ase. Sir Apen Lotha Vlogs laga, tai laga channel saise, moi la mon touch korise. Etu karne Lotha khan nimite koise hoile bi moi to specially kiman Nagaland laga all and all Nagaland YouTubers khan ki ki kun kun hoile bi morom kuri kena etu bi modot kuri kena age te hoile bi, etia na kuri thakile bi, kali porsu to etia pora modot kuri thakibi, subscribe na kuri thakile, comments bhal na di thakile, kuri thakibi, aru comments bhal he dibole nohoi, bhal bia sai kena apni etu koa tu eneka ase, apni etu koa tu bia lagise, bhal lagise, etu nishina apni khan bi etu sai kena ekbar tai khan ke bi support dibi koi kena all Nagaland YouTubers kiman ase, etu khan sob nimite Sir Apen Lotha para koa nishina moi bi sob laga etu koi dia ase. Ekjon ekjon hoile bi mon bia baji nakuri kena sob manu ama khan nijor nijor laga manu khan ke subscribe nakurile bi, oh, out of Nagaland te, foreign te, kot kot te hoile bi eman YouTubers ase. Tai khan ke sai kena bhal lagi kena bia kotha koile bi, bia hoile, bhal hoile bi, tai khan toh eni dikha logo logo subscribe kuri dibo, bhal bhal comments dibo. Hoile bi ama khan bitor te toh kile comments bi bhal na de, kile subscribe kuri na de? Apni laga ekbar etu ekbar dabai dia karne, bell icon dabai dia karne, etu apni loss nai toh. Apni laga, apni etu kura karne na, apni laga property jabole nohoi, apni etia khabole laga singibole nohoi. Morom kuri kena, moi toh ekta YouTuber ase, huru muru ase. Moi age te koise, moi toh 5 years par hoise, 3000 bi puncha nai, moi toh eku nohoi. Kiman moi laga support ase, 3000 subscriber te moi toh mon dangor ase, moi tak. To etu nishina, tai khan bi bishi thanks di ase. To etu nishina support kuri thakibi, ami ke support kura nishina manu ke bi bhal para support kuri dibi, moi ke bi aro support kuribi. To etu nishina. To kiman channel pabo? Jina najana, jana, jina jana hoile bi, najana manu hoile bi, subscribe kuri dibo, bell icon dabai dibo, aro comments dibo. Ena kuri kena ami la phone kunuba check kuri mon ase kuribi. Moi la subscriber, moi subscriber kiman jon ase, kun kun ase, apni khan kuribo pare. To ena nakuribi ki channel ahise sabo, aro sai kena aro kiba subscribe kuribole laga pahori jaise, nakore na, ena toh nakoribi. Saise koile, dikhise koile toh subscribe kuri dibi morom para, comments kuri dibi bhal bhal ke. Ena korile bishi bhal hobo na ki koi kena. Sir Apen Lotha ke support kura omot te moi apni khan ke bi etu through my channel Johnny Lotha Vlogs para apni khan ke bishi sob ke subscriber kuri thaki na already thaka khan hoile bi, na kuri kena thaka khan hoile bi etu paise koile toh enaka laga etu morom laga apni khan etu share kuribo mon hoa karne aji video te aise. So thank you so much.